Tassa sidste minutsingaasiit immaqa piareersaratta illoqarfimmut. Siullermik McDonald'simi neriarteqqaarniarpugut. Taava nererit Kindiimmut biograferiassuugut. Tassa McDonald'simi neriartoqqaarpugut. Taava massakkut Kindiit tungaanut busserujoorpugut. 20 minutsiinnanngorpoq qanoq manna imaasartigissaa. Tassa biografimut. Imatut isiginnaarpoq. Bigfoot, familien Bigfoot. Mobiilinik aamma tammagaluarami. Taava kisianni uani qaannat saaffippara. Massakkut anaana. Ana uagina. Ana uagina. Ammappoq. Tassa anaanamik iseqqammerpugut. Taava aamma anaana ikuartimik pisinnaappallaarlugu. Hej da. Stritter mit hår. Det er 12 dage nu. Hvad siger du? Jeg tænker på mit finger, skateboard rampe i to. Alt for dårligt. Alt for dårligt. Nej. Nej. Tassa massakkut Nettomukalerpugut. Aftensmadseriarluta taava uannut iarteerumaarpugut. Ja. Tassa massakkut angerlarsimariarpugut. Erniinnaq igaakkaa naammassilerpoq. Taava qanoq manna. Aamma anaana taava ippassaq Lepiuli aggiutissagaluarami taava massakkut aggiutileraa. Tassa anaana taava Lepiuli tunniutseqqammerpaa. Massakkut taava. Nej. Massakkut tassa nereriarpugut. Filmeritaa. Tassa filmernaaqqammerparput. Taava ernera løbehjulerusukkamma skateboardpark eqqatsinni. Taava anilerpugut. Qiianarunartigisoq. Qasigaluarpunga. Taava qanoq manna kamera nassarnavianngilakku. Ullumi vlog initsilerpara. Kasi bye bye. Bye bye. Uani sinnaasinnaassi.